Нобэ фи пащхьэ дызэрихьэ нэтыным елэжьыным дытемыгушхуэу дыкъекӏуэкӏащ. Ар зытеухуа цӏыхур апхуэдизкӏэ лъэщщи, абы хуэфащэу зыгуэр сщӏынщ жыпӏэныр куэду гугъущ. Къардэнгъущӏ Зырамыку и цӏэр къипӏуа иужь, адыгэ жыпӏа хуэдэщ. Адыгэ жыпӏа иужь, япэу уи нэгу къыщӏэувэхэм ящыщщ Зырамыку. Ар къызэралъхурэ мы гъэм илъэсищэ ирокъу. Атӏэ Къардэнгъущӏ Зырамыку гурэ псэкӏэ игъэнщӏурэ къигъэщӏар сыт хуэдиз зэрыхъур? Мо мазэм хуэдизщ, нэхъ жыжьэжщ. Жыпӏэнурамэ, къыпхуэмыпщытэнри хэлъщ. Езгъэлеин мурад сиӏэкъым, ауэ мыр пэжщ. Зырамыку и ныбжьыр илъэс 91 иту итха Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэм фӏэкӏа къыдимытами, абы и цӏэр ди лъэпкъ драматургием къыхэнэнт. Пхужымыӏэным хуэдизщ а спектакль гъуэзэджэм адыгэ лъэпкъым гухэхъуэу къритар. Къэрмокъуэ Мухьэмэд. Къардэнгъущӏым и цӏэр къипӏуа иужь, япэу литературэр уигу къэкӏыну къыщӏэкӏынкъым. Ауэ Зырамыку утыку зэрихьар ди лъэпкъ драматургием и бзыпэр хэзыша Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэмкӏэщ. Къыщынэмыщӏауэ, абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ иджыри пьесищ, Къэбардэрэ Алътудрэ, Андемыркъан, Хъуэжэ. Мэзкуу еджэныр къыщиухым щыгъуэ диплом лэжьыгъэу Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ Хъыбарым тритхыкӏыжщ, абыжми пьесэ игъэхьэзырауэ щытащ, ари диплом лэжьыгъэу къыздишэжри, Къэбэрдей драмтеатрым иджыри апхуэдэу къыщамыгъэлъэгъуауэ мыбдей щагъэлъэгъуауэ щытащ. Зыбжанэрэ елэжьыжащ ар а пьесэм. Икӏи нэгъуэщӏ иджыпсту мы лъэхъэнэм Гуащэгъагъ дэрат зызейр, Гуащэгъагъ адыгэм ейтэкъым жиӏэу Зыгуэрхэри ныкъуакъуэу ущрихьэлӏэ ущрихьэлӏэ щыӏэщ, ауэ аткӏи мыткӏи пхуэмыхьыну езым цӏыхубзым и цӏэми адыгэ тхыдэм къызэрыхэщымкӏи нэгъуэщӏыпӏэ пхуэмыхьыну апхуэдэщ. Дауикӏи, хъыбарыр пьесэу щиубзыхужым щыгъуэ зыщӏыпӏэ дей езыми Зырамыкуи и гупсыси хилъхьащ абы. Апхуэдэ зыри щыӏэкъым. Лъабжьэу къащта хъыбарыр Уэрэдыр, ӏуэрыӏуатэм къыхаха нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэр тхыгъэу щытралъхьэжым деж, ар роман, повесть, пьесэ нэгъуэщӏ зыгуэр щыхъум дей, ар дауикӏи ар зэзыгъэзэхуэжым езым и еплъыкӏэ гуэр, мыпхуэдэу мы ӏуэхугъуэр екӏуэкӏауэ щытамэ, мыпхуэдэу къыщӏэкӏынт зэрыщытыныр жиӏэу езыр ӏуэху зэреплъ гуэр щыхилъхьэж, хелъхьэж, химылъхьэжынкӏи ӏэмал иӏэкъым. Икӏи и бзэ и лъэныкъуэкӏэ мис а хъыбарыр дахэу, зэгъэкӏуау, гум дыхьу, узыӏэпишэу узэредаӏуэм хуэдэу е тхыгъэу къытехуэжа нэужькӏэ узыӏэпишэу узэреджэм хуэдэу, Зырамыкуи езым и пьесэр щитхым щыгъуэ бзэм и хабзэм тету, лъэпкъым и гупсысэкӏэм тету пьесэр итхыжауэ щытащ. Щӏэи гъуни иӏэкъым жыхуаӏэм хуэдэщ Зырамыку ӏуэрыӏуатэхэкӏыу зэхуихьэсыжар. Нарт пшыналъэхэр, хъыбарыжь гъэщӏэгъуэнхэр, таурыхъхэр, псалъэжьхэр, къибжэкӏхэр. Жыпӏэнуракъэ, адыгэ ӏуэрыӏуатэкӏэ зэджэу нобэ дызэрыгушхуэ къомыр зэрымыкӏуэдыжам, зэрыщыӏэм Къардэнгъущӏ Зырамыку и фӏыщӏэ ин хэлъщ. ӏутӏыж Борис. Хэку зауэшхуэр и фи и пси дэкӏащ Къардэнгъущӏ Зырамыку. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм ар Шортэн Аскэрбий и гъусэ мэхъури, ӏуэрыӏуатэ къащыпыжыну йожьэ. ӏуэрыӏуатэм сыхыхьэн хуейщ жысӏэу сыщысу газетым къытехуащ экспедицэ правительствэм ирегъажьэ ӏуэрыӏуатэр зэхуахьэсыжыну, нартхэр ятхыжыну, осетинхэм нартхэр къыдагъэкӏащ. Дэ дыкъыкӏэрыхуащ жаӏэу, нтӏэ, сыкӏуэри Аскэрбий селъэӏуа сыхэгъэхьэ, Шортэным. Нтӏэ, сыхэгъэхьэ уи экспедицэм, сэ сыхуиткъым, жиӏар, кӏуэ, совет министрым Кудряшов дей сыкӏуэри, зыкъезгъэцӏыхуащ. Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ зытхар сэращ. Дяпэкӏэ сэ зыгуэр стхын хуей хъумэ, Си бзэр сщӏэн хуейщ, си фольклорыр сщӏэн хуейщ, ӏуэрыӏуатэр сщӏэн хуейщ, уэрэдхэр сщӏэн хуейщ, я зэхэтыкӏэр сщӏэн хуейщ, нарт хъыбархэр сщӏэн хуейщ, псори сщӏэн хуейщ жысӏэм, лучшего не найти жери сыхигъэхьащ Кудряшов. 49 мартым третий апрелым дыдэкӏри, Мэздэгу къыщыщӏэддзэри, Мэздэгур къэдутхри, Джылахъстэнейм дыкъихьащ, Джылахъстэнейр къэдухри, Къугъуэлъкъуейкӏэ Къэбэрдейм дыкъихьащ, Къэбэрдейр къэдухри, Шэрджэсым дыкӏуащ, Шэрджэсыр, атӏэ, Къэбэрдейр къэдуха нэужькӏэ къесхьэлӏахэр институтым схьыри еста. Естри, хэплъэри. Къакӏуэ ди деж лэжьакӏуэ, жаӏа. Театрым сэ къызатыр тумэнихт. Тумэн пщыкӏутӏ къызитырт научно-исследовательский институт сыздашэм. Шэрджэсыр къэткӏухьащ, Адыгейр къэткӏухьащ, Шапсыгъыр къэткӏухьащ. Уэрэду сэ зыхэсхар си памятыр фӏыти, си щхьэ къинат. Зырамыку ди адыгэ уэрэдыжьхэм дежкӏэ зыбгъазэрэ пшыналъэхэмкӏэ зыбгъазэрэ упсэлъауэ щытмэ, япэ дыдэ итхэр, итыр аращ жыпӏэфынщ, итхэм ящыщщ жыпӏэ къудей мыхъууэ. Иужьрей илъэсищэр къапщтэмэ, илъэсищэрэ щэныкъуэр къапщтэмэ, нэхъыфӏ дыдэу абы елэжьа, абы хэлэжьа, абы хэщӏыхьэхухьа жыпӏэфынщ. Сыт лъэкӏыу щытми, абы ирихьэлӏэри и гуащӏэри, и зэфӏэкӏри, и щӏэныгъэри адыгэм и псэукӏамрэ, и щыӏэкӏамрэ, и щыӏэкӏэмрэ, и щыӏэкӏэнумрэ зригъэзахуэу иригъэфӏэкӏуэн щхьэкӏэ имыщӏарэ имылэжьарэ къимыгъэна жыхуаӏэм хуэдэу кууэ лъэщу а ӏэнатӏэм пэрытащ икӏи къехъулӏащ, куэди зыхуихьэсыжащ, цӏыху куэди зыщӏэдэӏунрэ зыщӏэущиикӏынрэ къытхуигъэнауэ урипэгэну фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу куэду дригуфӏэу. Зырамыку къытхуищӏар лъэпкъымкӏэ дэ щӏэх-фӏэх зыхэтщӏыкӏыну къыщӏэкӏынукъым. Абы лэжьыгъэшхуэ къытхуигъэна. Къэпщытэгъуейщ апхуэдизкӏэ куэд. Къэпщытэгъуей. Мэздэгум щыщӏэдзауэ щӏидзэщ абинкӏи Мэздэгум, Джылахъстэнейм, мыкӏэ Къэбэрдеймкӏэ зы къуажэ къимыгъанэу. Шапсыгъымкӏэ къыщыщӏитӏыкӏыжу. Шапсыгъым, Ставропольский край, Краснодарский край, зы къуажэ къимыгъанэу абазэхэм яхыхьэурэ пшыналъэхэр, дэнкӏэ зы хъыбар кӏапэ щыӏэми, дэнкӏэ зы ӏуэрыӏуатэ кӏапэу къэнами, уэрэдыжь кӏапэлъапэ къэнами, псори зэхуихьэсурэ институтым Адыгэ ӏуэрыӏуатэ отделми сыщыщыӏам щыгъуэ, абдежми егъэлеяуэ куэд, куэд къытхуигъэнауэ щӏэлъщ. Шыкӏэпшынэмкӏэ нобэ къафэ диӏэр зыгуэр диӏэжми сытми зыхуэзыхьэсар Зырамыку и цӏэри бгъэкӏуэд хъунукъым. Зырамыку дей сыбгъэдыхьауэ щыта, Зырамыку къафиплӏ фӏэкӏа шыкӏэпшынэмкӏэ щыӏэжкъым. Мыбы пшыналъэ тӏэкӏу зыгуэр щыӏэу пӏэрэт? Жысӏэу щыжысӏам, мыдэ къакӏуэ къыщӏыхьэ, жиӏэри кабинетым сыщӏишэ мо щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтми, япэу дызэрызэцӏыхуауэ щытар аращ. Сыщӏишэри кассетэ куэд къызитауэ щытащ. Абдежым занщӏэу тритхэрэ Къуитыжу. Къызитыжу, ар унэм Къэсхьэжурэ ар зэзгъащӏэм, ауэдурэ нобэ шыкӏэпшынэмкӏэ пшыналъэ зыгуэр къэнауэ щытмэ къызэрынар аращ. Зыгуэр къудейкъым куэдыщэ къитщ Куэд, абы. куэд Куэд, къэнащ, куэд, куэд, куэд къэна. егъэлеяуэ куэд. Ди куэдщ. Зэгуэрым Кӏахэм кӏуэуэ, сэри сыщӏалэ дыдэу экспедицэ кӏуэуэ мы ди къуэшхэр я псэукӏэр сэри зэзгъэщӏэну сыхуей, слъагъуну сыхуей жысӏэри садэкӏуауэ щыта. Абдежым де мобыхэм лэжьыгъэ куэд къапэщылът, абы щыгъуэ мис а уэрэдыжьхэр зэхуахьэсу, а том зыхыбл хъу адыгэ уэрэдыжьхэр хэплъэжу апхуэдэу щытти, ахэр щылажьэкӏэ сэри зыгуэрхэр зэзгъэпэщын, зыгуэрхэм сыщӏэупщӏэн жысӏэурэ сыдихьэхри, лӏыжьхэм махуэм зыгуэр къызжаӏамэ, Зы мазэ нэсыхукӏэ дыщыӏа абы щыгъуэ. Пщыхьэщхьэкӏэ мис мыхэр зыхэсха, фэ дауэ феплърэ мыбы жысӏэмэ, Зырамыкурэ Зауррэ зэпеуэу а лӏыжьхэм къызжаӏам нэхърэ щыкӏэ, плӏыкӏэ нэхъыбэ къызжаӏэурэ апхуэдэурэ дыздэщыӏауэ щыта ар сигу икӏыжкъым. Абы щыгъуэ жиӏа уэрэдхэр гукӏэ зэзгъэщӏа сэ, Дотэху и уэрэдыр. Итӏанэ Къандэхъухэ Цӏау жиӏэу уэрэд дахэ гуэр жиӏэу щыта. Мис а сэрмахуэр селъэӏурэ жезгъэӏэу щыта, дегъэдаӏуэ мыбы жысӏэурэ. Хьэуэ жиӏэтэкъым, фӏэфӏт. Адыгэ уэрэдыжь щыжытӏэм и деж а псалъэхэм я гъусэу занщӏэу уи нэгу къыщӏэувэр Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Сэ сыхуейкъым я жагъуэ сщӏыну Зырамыку нэмыщӏ уэрэдыжьхэр жызыӏэ нэгъуэщӏ уэрэджыӏакӏуэхэм. Ауэ цӏыхум и гур къипхмэ псэуфын? Абы ещхьыркъабзэу Зырамыкурэ адыгэ уэрэдыжьхэмрэ зэбгъэдэпх мыхъуну ӏуэхугъуэщ. Къардэн Хьэсэн. Къардэнгъущӏ Зырамыку ӏуэрыӏуатэхэкӏыу зэхуимыхьэсыжа щыӏэкъым, ауэ гулъытэ лей абы зыхуищӏар адыгэ уэрэдыжьыращ. Зэхуэпхьэсыжари хъарзынэщ, ауэ сыт ахэм я мыхьэнэр пленкэхэр пхъэ тӏылъыпӏэхэм сабэ иуэжауэ щӏэкӏуэдыхьым? Арати, Зырамыку уэрэдыжьхэр езым жиӏэн щӏедзэр. Гъэщӏэгъуэнращи, и макъыр уэрэдыжь жыӏэным фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу хуэгъэпсауэ къыщӏэкӏащ. Зырамыку и ныбжькӏи хьэщӏэщыр щакъутэжым щыгъуэ совет властым хьэщӏэщыр щамыдэжым иужь дыдэ къинэжа хьэщӏэщ гуэрхэр илъагъужат. Щӏалэ цӏыкӏуу, щӏалэ такъыруэ и къуэш нэхъыжьым къыздришэкӏыурэ хьэщӏэщ уэрэд жыӏыкӏэр зыхихыжауэ, а жыӏыкӏэр езыми хэлъуэ, а жыӏыкӏэм тетуэ игъэзащӏэу щытащ. Зырамыку узыӏэпишэу дэтхэнэри нэхъыжьи, нэхъыщӏи, цӏыхухъуи, цӏыхубзи щӏедаӏуэу щӏыщытыр арауэ пӏэрэ жысӏэу согупсыс абы. Адыгэ уэрэд, хьэщӏэщ уэрэд жыӏыкӏэм и щапхъэм, и жыпхъэм итурэ ауэдурэ жиӏэт абы уэрэдыр. Сэ фӏыуэ сигу ирихьу Зырамыку и лэжьыгъэхэм хэтыр уэрэд жызыӏэ куэдуи щыӏэщ, нобэ фэри зэрыфлъагъущи. Жызыӏи жызымыӏи и гугъу тщӏынкъыми, псалъэм папщӏэ, Зырамыку а уэрэдыр цӏыхум пкърыхьэпэн щхьэкӏэ, зиӏисыр, къызытекӏар, щӏаусар, абы и мыхьэнэхэр, ахэр цӏыхум и дей нигъэсын щхьэкӏэ уэрэд къудейуэ, уэрэд пцӏанэу жиӏэтэкъым. Абы и хъыбарыр япэщӏыкӏэ цӏыхум гурыӏуэгъуэу зыпкърыхауэ адыгэ псалъэ убзыхуакӏэ, цӏыхум и дей зэрынэсынкӏэ, зэрыпкърыхьэнкӏэ яжриӏэфырт япэщӏыкӏи, абы иужькӏэ къригъажьэти, а уэрэдыр и пэм къыщӏэдзауэ и кӏэм нэс иджыри зэ яхузэпкърихыж щӏыкӏэу макъ щӏэту яжриӏэжыфт. Ахуэдэ зи хьэлрэ ахуэдэ зыщӏарэ сэ си си зэманым, сэ си ныбжьым къриубыдауэ Зырамыкущ сызрихьэлӏар. Абы и уэрэд жыӏэкӏэм профессионалт хьэмэрэ ауэ езыр-езыру зригъэщӏэжат жыхуэпӏэм уригъэгупсысыххэтэкъым. Апхуэдэу абы жиӏэ уэрэдхэм ящӏэлъ купщӏэр, ар зытеухуа дыдэр апхуэдизкӏэ гурыӏуэгъуэу къыббгъэдилъхьэти. Къардэнгъущӏ Зырамыку и уэрэдхэм седаӏуэрэщ уэрэд жыӏэн зэрыщӏэздзар япэ дыдэ. Абы и макъым драматизм гуэр хэлъу къызолъытэ. Гъыбзэ хъууэ щытмэ, уи гур дигъагъыу, лӏыхъужь уэрэд хъууэ щытмэ, уи гур игъэгуфӏэу, уи гур пӏэпихыу. Апхуэдэу хужиӏэу къысщохъу сэ Къардэнгъущӏ Зырамыку. Уэрэдым абы жимыӏэу нэгъуэщӏ зыгуэрхэм жаӏэу уедаӏуэу, абы жиӏэу уедэӏуэжа нэужькӏэ уэрэд зы уэрэдыр жыӏэкӏэ, зэхэхыкӏэ нэгъуэщӏу зыхуегъэх Къардэнгъущӏ Зырамыку. Зырамыку сэ фӏыуэ сигу ирихьуэ адрейхэм гулъытэ хуамыщӏауэ жыпӏэнурэ е я щхьэ хунэмысауэрауэ пӏэрэ жыпӏэнурэ балигъхэм дей къыщымыгъэнауэ сабийхэм хьэкӏэкхъуэкӏэхэр, хьэпщхупщ псалъэм папщӏэ, псалъэм къыдэкӏуэу жысӏэнщи, ахэм хэт нэхъ къуейщӏей, хэт нэхъ зэранщӏакӏуэ а мэзым щӏэс хьэкӏэкхъуэкӏэхэм. Сабийм япкърилъхьэн щхьэкӏэ, къагуригъэӏуэн щхьэкӏэ, абы я хьэл-щэнхэр къызыхэщ уэрэдхэм гулъытэшхуэ сабий щӏэблэ къытщӏэхъуэм щхьэкӏэ жиӏащ Зырамыку. Куэду, куэду сфӏэфӏу, згъэщӏагъуэу, ярэби, балигъ зэманым, балигъыпӏэм иту, ауэ зэӏэбэкӏыжрэ мыбы щӏэблэм щхьэкӏэ хузэфӏэкӏымрэ ищӏэфымрэ дауэ къыпщыхъурэ жысӏэу сфӏэфӏу, си гуапэ хъууэ Зырамыку мис апхуэдэ лэжьыгъэ ищӏу щытар. Сэ си закъуэ къыщӏэкӏынкъым абы гу лъызыта, куэдым лъатащ, ауэ ахэр лэжьыгъэшхуэт. Мыдкӏэ радиоми уеплъу щытмэ, передачэ куэд ищӏауэ щытащ адыгэ къафэхэм теухуауэ, къэфалъэхэм, Уджылъэжьхэм. Уджылъэжьхэм, уэрэдыжьхэм теухуауэ, Борэжь и хъыбар жыпӏэми, ӏуащхьэхэм теухуауэ. Адыгэ уэрэдыжьхэм ди гъащӏэр зэрекӏуэкӏар къагъэлъагъуэ. Абыхэм ахэр ди макъщ, ахэр ди псалъэщ, ди псалъэ хэкӏуэдыжыкӏа. Ахэр ди ди зэхэтыкӏыу щыта ди щэнхабзэщ, къыбгурыӏуа? Адыгэ ахэр ди тхыдэщ, сыт щхьэкӏэ дымытхынурэт? Блэкӏар зимыӏэм къэкӏуэнур иӏэкъым. Блэкӏар зымыщӏэжым, блэкӏар тщӏэжын хуейщ, ди блэкӏар. Сыт хуэдэу дызэхэтами, дауэ дыщытами, сыт хуэдэ уэрэд диӏами, сыт хуэдэ таурыхъ диӏами, дымыщӏэжу хъунукъым ахэр. Зырамыку езым и макъкӏэ жиӏэу иригъэтхауэ уэрэдыжь, хъыбарыжь щэ бжыгъэкӏэ диӏэщ. Ахэр щригъэтхым къыдежьуун имыгъуэту гугъу ехьащ. Псом хуэмыдэу ежьуунымкӏэ Зырамыку Къэбэрдей-Балъкъэрым и хорым зыкъыщӏигъэкъуащ. Апхуэдиз уэрэдыр, хъыбарыр гукӏэ зэрызепхьэнур гурыӏуэгъуейуэ щытщ. Ауэ Къардэнгъущӏ Зырамыку Тхьэр къыхуэупсауэ гурыхуэти, уэрэдныбэ, таурыхъныбэ жыхуаӏэм хуэдэ хъуащ. Лӏым сыт и пщӏэр жаӏэу Къэзанокъуэ Жэбагъы щеупщӏым, лӏым и гуащӏэр и пщӏэщ къажриӏат, жи. Абы ипкъ иткӏэ убгъэдыхьэмэ, Къардэнгъущӏым лӏищ ящӏэн ищӏащ. Сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, Къардэнгъущӏым ӏуэрыӏуатэмрэ тхыдэмрэ зыщӏригъэтхьэкъуар япэ къэс къулыкъущӏэм и пцӏы ӏущым зыдимыгъэшын щхьэкӏэт. Нало Заур. Цӏыхур жьы хъуху, хуэщӏэм кӏэрыхуурэ кӏуэуэ къыщӏэкӏынщ. Ауэ Къардэнгъущӏыр абы и пхэнжу псэуащ. Зырамыку ӏуэрыӏуатэр зэхуихьэсыжым, езым жиӏэжым къыщымыну, тхылъ куэд игъэхьэзырри къыдигъэкӏащ. Сэ нэхърэ нэхъыфӏу фощӏэ абы тхылъу къыдигъэкӏар, абы ӏуэрыӏуатэр зэхуихьэсыжу ди пащхьэ кърилъхьа тхылъ гъуэзэджэр жылэм яцӏыху. Псалъэм папщӏэкӏэ сэ жысӏэнщи, уэрэдыжьхэр академическэу том зытхух хъууэ къыдагъэкӏа, Зырамыку я пашэу, Нало Заур сымэ я гъусэу. Ар сэбэпышхуэ къытхуохъу иджыри къыздэсым. Абы нэмыщӏкӏэ цӏыхубэм щхьэкӏэ, нэхъыфӏу яцӏыхун щхьэкӏэ жери тхылъ цӏыкӏу, тхылъ дахэ дыдэ къыдигъэкӏауэ щыта адыгэ уэрэдыжьхэр жиӏэрэ мис апхуэдэу и щӏыбагъымкӏэ хъыбарыр и гъусэжу, а хъыбарыр куэд и уасэ абы зэригъусэр. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Уэрэдым хъыбарыр имыгъусэмэ, дахэ-дахэу къыбгурыӏуэкъым, иджы удихьэхкъым, къыбгурымыӏуащэу мэхъу. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ хабзэми елэжьа хуабжьу адыгэ хабзэу щыӏахэр жери Щоджэн Хьэзешэ и гъусэу иджы куэд щӏакъым ар. Бгъущӏрэ хы гъэрэ зыфӏэщӏ къыдэкӏауэ щыта, Антемыркъан теухуауэ монографие гъуэзэджэ итхауэ щыта. Псоми щыгуфӏыкӏт ар, ауэ Андемыркъан а тхылъ щӏыху цӏыкӏум нэхъ щыгуфӏыкӏт. Абы щыгуфӏыкӏыжа Андемыркъан тхылъым абы Къыщыдагъэкӏым щыгъуэ издательствэм тӏэкӏу Зырамыку хуэмыарэзыуэ зыгуэрхэр яӏэщӏэкӏат абы. Пщы лӏакъуэ Зырамыку зригъэпэща тхылъ жыг итхахэр дэтын хуеящ абы, Андемыркъан и ӏуащхьэр. Ауэ хуабжьу иригушхуэт Андемыркъан. Абы и ӏуэхур зэрыщытра, сыт хуэдэ ӏуэху яужь имыхьами, и кӏэм нэсыхукӏэ зэфӏигъэкӏыну яужь иту щыта. Уэрэдыр къэсхутэжамэ, ӏэмал имыӏэу цӏыхум я пащхьэм ислъхьэжын хуей. Цӏыхум я пащхьэм ислъхьэжын щхьэкӏэ жысӏэн хуей, жиӏэурэ мис апхуэдэурэ екӏуэкӏа. Жиӏэм къыщымынущэ, уэрэдыр апхуэдэу жиӏэм къыщымыну, мыуэдущэ сщӏымэ, нэхъри нэхъыфӏу цӏыхум яцӏыхунщ, жиӏэти, тхылъу итхыжу щыта. Нотэхэр щӏыгъужу апхуэдэу къыдигъэкӏа. Дэ ар куэд и уасэ. Гушыӏэ хъыбархэр жери зы тхылъ пӏащӏэ цӏыкӏу. Моу лъагъугъуей цӏыкӏуу къыдэкӏащ абы. Абы щхьэ хуабжьу шхыдэт ар. Абы итым хуэдэу пщӏыкӏэ нэхъ гъэбэгъуауэ яритат абы. Итын хуейуэ, ауэ жиӏэт езыр, Уа, щӏалэ, адыгэ анекдотым зэрыщытым хуэдэу жомыӏэжмэ, дыхьэшхэн хъунукъым, къыбгурыӏуэнукъым. Хъуанагъэ хэтми, зыгуэр хэтми, ар къызэрекӏуэкӏам хуэдэущ. Сытми редакторхэм хагъэжыну хагъэжри, тхылъыр ара къэна а цӏыкӏур. Зырамыку къыдигъэкӏа, зыхэлэжьыхьа тхылъу хъуар къеббжэкӏын, утепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ, нэху къыптещэнущ, ауэ изыныкъуэхэр къыжыӏапхъэщ. Япэ дыдэу къыхэгъэщыпхъэр томиплӏу убзыхуа адыгэ уэрэдхэмрэ пшыналъэхэмрэ жыхуиӏэ антологиеращ. Абы елэжьащ Зырамыкурэ Бэрэгъун Владимиррэ, Гиппиус профессорым и редакцэм щӏэту. А томиплӏым уэрэдрэ макъамэу хыхьа щиплӏрэ пщыкӏуплӏым щыщу Къардэнгъущӏым жиӏэу ятхыжа уэрэдыр плӏыщӏрэ тху мэхъу, ауэ езым къилъыхъуэжурэ магнитофонкӏэ итхыжауэ абы хыхьэр куэдкӏэ нэхъыбэщ, щэрэ пщыкӏуийрэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, тхылъиплӏым я ӏыхьэ бгъуанэр Зырамыку жиӏа уэрэдхэщ, а я ӏыхьэ щанэмрэ ныкъуэмрэ къилъыхъуэжа уэрэдрэ макъамэрэщ. Къыщынэмыщӏауэ абы къыдигъэкӏащ Мыщэ шу, Дыщэ кӏанэ, Къэбэрдей таурыхъхэр, Ныбжьэгъу пэж, Хъуэжэ и таурыхъищэ, Адыгэ псалъэжьхэр, тхылъитӏу, Адыгэ ӏуэрыӏуатэхэр, тхылъитӏу, Адыгэ уэрэдыжьхэр, Уэрэдылъэ, Адыгэ лъэпкъым и шыпсэхэр, Адыгэ джэгуакӏуэ цӏэрыӏуэ Агънокъуэ Лашэрэ уэрэдус ӏэзэ Къэжэр Индрисрэ къагъэна усэхэр, уэрэдхэр щызэхуэхьэса тхылъхэр, нэгъуэщӏхэри. А тхылъ плъыжь дунейм ехыжа нэужь къыдэкӏыжа тхылъ плъыжь а псори зэрытам напэкӏуэцӏ щийм щӏигъуу. Ар тхылъкӏэ сщӏэкъым абы уеджэну тхылъым ар. Ар зы сщӏэкъым абы и хьэлъагъ дыщэ къагъэтӏылъмэ, дыщэ ебгъэкӏуэтэкӏ хъунущ а тхылъыр. Ауэ а тхылъми псори иткъым. Дауи, зы тхылъым псори пхуитхэнукъым. Сэ зэрысщӏэжымкӏэ зы тхылътэкъым ар зэрыщытын хуеяр, ауэ е абы хуагъэкӏуа, е хуэкӏуа. Тхьэм ещӏэ ар зэрыхъуар, ауэ ауэ сытми а тхылъыр нэхъ и нэ къыхуикӏыу ауэдэу ехъуапсэу дунейм ехыжащ. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ абы иужьи тхылъыр къыдагъэкӏащ, тхылъри уеблэмэ иджыпстуи бгъуэтыжкъым. Гъащӏэ борэнми щхьэзакъуэ гуауэми Зырамыку пигъэувыфащ жэщи махуи, щхьэхи псэхуи имыӏэу и адыгэ хэкум, и адыгэ лъэпкъым, и адыгэ щэнхабзэм хуэлэжьэныр. Ара сфӏощӏ и лъэр быдэ, и къарур мыухыж зыщӏар. Къэрмокъуэ Мухьэмэд. Зырамыку а Махъсымафэ уэрэдыр, ар сыт щыгъуэ жиӏыпхъэ, ар лӏыхъужь уэрэдра, гъыбзэр щыжиӏыпхъэр. Абы и къуэпсыр, абы и лъапсэ уэрэдыжьым къыщежьэр, ар зытеухуар, ар зыхуэгъэпсар, ар щаусар, щӏаусар, зытраусыхьар зыпкърыхауэ мы иджысту Зубер жиӏахэм щыщу абы хыхьу и зы ӏыхьэгъуу зэрыщыту зыпкърыхауэ къытхуигъэна тхауэ, Къапщт, къапщтэу зэбгъэщӏэн, жыпӏын, бджын, уи щӏэныгъэм хэбгъэхъуэн фӏэкӏа нэгъуэщӏ къэмынуи. Модэ Джылахъстэнейм сыщыӏэу Ныбэжь Хьэбалэ жари жьэ хуабжьу ныбжьэгъу дызэхуэхъуауэ мыгъуэ нэхъыжьми, уэрэдыжь куэд ищӏэт абы, макъ жьгъырууфӏ иӏэу. Мылъхуэныжыр пщыжь уэркъыжьхэм къыхугуэжыну къыщӏидзу. Хьэбалэ ауэ сепсалъэурэ Жиӏара, мыр жиӏа, мыр мы уэрэдыр зыусар сэ сощӏэ, жиӏа. Дауэ жысӏа, мыр уэрэдыжь жысӏа, дауэ уэ пщӏэн, уэ плъагъун жысӏа, мыр зыусар. Ар зыусар Абазэ Къамбот жиӏа. Мыбдежым де сэ куэдрэ сыхуэзэу щыта, жиӏа, сыщӏалэу сощӏэж, жиӏа. Нтӏэ къызжеӏэт жысӏэри, уэрэдыр къызжеӏэт жысӏэри, нэгъуэщӏ зыгуэру къызжиӏа. Къызэрыщӏидзэр сыщымыуэмкӏэ мылъхуэныжыр къэзакъ фызхэм къыхугуэжыу къыщӏидзэт. Арати, уэрэдыр жиӏа нэужькӏэ, и хъыбарри къызжиӏа нэужькӏэ мыр Зырамыку куэд зыӏуещӏэ жиӏа, шхыда ӏейуэ Хьэбалэ. Мыр пхэнжу жеӏэ жиӏа. Нтӏэ жысӏа, ауэ жыпӏар щэ Хуит сыпщӏмэ, стхынурэ Зырамыку езгъэдэӏуэнущ, жысӏа. Сэри ерыщ секӏури. Уей жысӏыным, жери щэ, мы сэрмахуэр мыуэду щӏыжыпӏэр сыт, мыр мыра зэрыщытар? Жери ар къыздэсхьщ мыди, секӏуэкӏри щэ, мис апхуэдэу щэбэт, воскресенье, тхьэмахуэ хуэзауэ хъарзынэу схьыщ кассетэр. Зырамыку и магнитофоным ислъхьэри езгъэдэӏуа, Зырамыку мыбы жиӏэр пэж жысӏэри. Уэлэхьи пэжым жиӏа Зырамыку. Арати, нтӏэ жысӏа, хьэ хьэ мыпхуэдэу жыпӏа жысӏат. Пщӏэ жиӏащ жысӏар нэгъуэщӏу жызагъэӏэнутэкъыми, сэ апхуэдэу зэхэслъхьащ, жиӏа пщыжь уэркъыжьу. Нтӏэ Зырамыку жысӏа абы щыгъуэ цӏыхум яжеӏэ жысӏа. Зэрыщыта дыдэр яжеӏэ, жысӏа. Уей, яжеӏэн хуейм, жиӏа Зырамыку. Иужькӏэ сыщӏэупщӏэжати, сыщымыуэм Хьэмту Къадир мо радиом къызжиӏа сфӏощӏ, къакӏуэри Зырамыку. Уэрэдри жиӏа, а уэрэдым езым хилъхьа псалъэри зэрыпхэнжыр, зэрыщыта дыдэр жиӏэжауэ щытащ, жери къызжиӏэжа. Сэ сэ зэхэсхакъым, ауэ зэрыжаӏэжымкӏэ ар лӏыгъэӏэ. Лӏыгъэ ар лӏыгъэшхуэ хэлъу щыта Зырамыку. Лӏыгъэ, цӏыхугъэшхуэ хэлъу щыта. Зырамыку сэ си лэжьыгъэм пщӏэ къыхуащӏынти, сэ мыбы сраӏэтынти, сагъэлъэпӏэнти жиӏэу щытамэ, зыри ищӏэнтэкъым. Сэ мыбы зыри къыхэсхыну сыхэткъым, сэ лъэпкъым сыхуэлэжьэну аращ, жиӏэри, и гупсысэр абы триухуэри лэжьащ. Къардэн Хьэсэн. Къардэнгъущӏ Зырамыку къызэралъхурэ илъэсищэ щрикъу гъэм сыт хуэдиз ӏуэхугъуэ абы и цӏэкӏэ ебгъэкӏуэкӏми, сыт хуэмыщӏэми хуэфащэщ. Апхуэдэу щыхъукӏэ щӏапхъэр, лэжьыпхъэр куэдщ. Зырамыку хуэдэлӏ и илъэсищэ щрикъу илъэсым, илъэсищэ щрикъу илъэсым дей зыбгъэхьэзырын хуейуэракъым, абы упежьэн хуейщ. Абы и пэ уиту зыбгъэхьэзырауэ илъэс псор абы и цӏэ фӏэпщу епхьэкӏыну ауэдэ хуэфащэщ а лӏым. Адрей япэм хыщӏ гъэхэм къыдигъэкӏа томитӏ хъууэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм дахэ-дахэу зыми къыпищаӏым. Дэ ди мурада адыгэ ӏуэрыӏуатэр том тӏощӏ, том щэщӏ хъууэ къыдэдгъэкӏыжыну, зэхуэтхьэсу. Апхуэдиз щӏэлъщ нэхъыбэ щӏэмылъым ди институтым. Газетэм тету сэ сщӏэрэ ӏэрытхыу апхуэдэу телъыджэ защӏэу щӏы текст куэд диӏэ, ауэ дахэ-дахэу абы елэжьын, ахэр къызэзыгъэпэщын специалист зыщӏэпкъыу щӏэ уелэжьын хуей. Зэ къедгъажьэри, иужькӏэ пэмылъэщыжу апхуэдэу ӏэщӏыб ящӏри къэнэжауэ щыта. Нартыр зыщӏыпӏэ нагъэса, томитӏ хъууэ щыӏэ, иджыпсту етӏуанэр къыдэмыкӏами, электронный варианту щыӏэ, ауэ Нало Заур, Къардэнгъущӏ Зырамыку сымэ ирагъэжьа ӏуэхумкӏэ дахэ-дахэу къызэрыпыдмыщар си жагъуэ хуабжьу. Къыдэкӏыпхъэт псори ищӏа лэжьыгъэхэр зэхуэхьэсыжрэ ар куэд мэхъу. Куэд мэхъу. Куэдыщэ мэхъу. Томӏым, томитӏым, Куэдыщэ мэхъу. томищым. Мис мы адыгэ уэрэдхэмрэ пшыналъэхэмрэ жыхуиӏэр мыр томищ къыдэкӏауэра, томищрэ тхылъиплӏ хъу етӏуанэ ӏыхьэр, ещанэми етӏуанэр, ауэ мыр сэ зэрысщӏэмкӏэ Нэщӏысакъым, нэщӏысакъым. томибл хъун хуеящ. Зырамыку сымэ, Нало Заур сымэ дунейм зэрехыжу мыри ӏэщӏыб ящӏщ абинкӏи ягъэкӏуэдыжа. Елэжьыжакъым зыри. Мыбы елэжьын хуейуэ къызолъытэ, мыр нэгъэсыжын хуейуэ къызолъытэ. Щхьа жыпӏэм мыр лэжьыгъэшхуэ ящӏащ. Мыпхуэдэ лэжьыгъэ зимыӏэ лъэпкъхэр нэхъыбэщ. Мыпхуэдэ лэжьыгъэ куэдым яӏэкъым. Мы тхылъым нэмыщӏауэ, езы Зырамыкуи итхыжауэ щыта, къыдигъэкӏауэ щыта радиопередачэ, егъэлеяуэ щытауэ передачэ куэд радиом ищӏу щӏэлъщ. Ахэри псори зы тхылъ, тхылъыш, зы тхылъкъым, ар тхылъ куэд хъунущ, тхылъ щхьэхуэу щӏыжауэ ари къыдагъэкӏыпхъэу къызолъытэ. Нэгъуэщӏ зыри хэмытми, нэгъуэщӏ зыри зыми яхузэфӏэмыкӏыу щытми, нетӏи жысӏащ ари, Зырамыку езым илэжьа лэжьыгъэр мыкӏуэдыжу, абы зыхуихьэса лъэпкъым и дыщэ пхъуантэм ӏуэрыӏуатэри сытри псори, тхыдэри абыхьэ псори хэзгъэхьэнщи, Зырамыку и лэжьыгъэу а пхъуантэм дилъхьар дэмыкӏуэдэжу, ар къэзыгъэсэбэпыфын дэ ди щӏэблэм къыхэкӏыу щытым, мис ари гулъытэшхуэрэ фэеплъышхуэу щытынущ дунейм адыгэр псэууэ тетыхукӏэ. Идар и цӏэр фӏэтщащ уэрамым. Ауэ Идар и хьэдэри, Идар и къуитхум, Темрыкъуэ, Биту, Жылэгъуэт, Къамбулэт, Къыдырщокъуэ сымэ я ӏуащхьэр Аушыджэрыпщэ Шэрэдж ӏуфэ ӏутщ. Абы нэмыщӏкӏэ Къэбэрдейр зезыхьа Беслъэн и ӏуащхьэр ар дэтщ. Ар иджыри ямыгъэгъуэщэжауэ ар къихутащ Кӏуэкӏуэ Жэмалдин. Абы нэмыщӏкӏэ псом нэхъ ищхъэрабгъукӏэ Адемыркъан и ӏуащхьэр тетщ. Сыт щхьэкӏэ дэ а ӏуащхьэхэм тедгъэувэ щӏэмыхъур сыт? Мыр мыбы и ӏуащхьэщ жытӏэу хотя бы баш. Ар щӏыжысӏэрар 130 гъэм япэу дыщежьам, Кыщбэч дынэсри, ӏуащхьэшхуэ щытти, уэ ди тхьэмадэфӏхэ, мы ӏуащхьэр хэт ей жысӏэри сыщӏэупщӏэри, мы ӏуащхьэр Жансэхъу и къуиблым я нэхъыщӏэ Шужьей и ӏуащхьэщ. Хьэтӏохъущыкъуэ Жансэхъу и бынхэр щызэтриукӏам, яужь дыдэ къинауэ щыта Жансэхъу мыбдежым щиукӏащ, мы ӏуащхьэр абы и ӏуащхьэр. Абы щыгъуэ сэ си гъусэтэкъым сурэттех. Яужькӏэ сурэттех сыздыщӏызгъури сурэт тесхыну сыздэкӏуам, ӏуащхьэр бульдозерым ирихауэ къыщӏэкӏат. Ахуэдэ делагъэ дэ тщӏэ хъунукъым. Иджы ари хъунущ, ауэ япэм жаӏэу щытащ адыгэлӏ, адыгэш. Ауэ Къэбэрдейм зыкъыщаӏэтам щыгъуэ, къэбэрдеицӏэр зетхьэ щыхъуам щыгъуэ, къэбэрдеилӏ, къэбэрдей пщащэ жаӏамэ, абы нэхърэ нэхъ пщӏэшхуэ къыпхуащӏыну зыри хуейтэкъым. Ар сэ щӏыжысӏэрат. Къэбэрдей ди цӏэр къызытекӏа Къэбардэ и хьэдэр Махуэгъэпс телъщ. Атӏэ, мыбыкӏэ къикӏри мобыкӏэ къикӏри щыблэкӏкӏэ, мор сыт жаӏамэ, къэбэрдеицӏэр къызытекӏа ди япэпщращ, жытӏэу сыт щхьэкӏэ тедмыгъэувэфрэ абдежым зыгуэр? Ар си гукъеуэт. Андемыркъан и ӏуащхьэм тепсэлъыхьащ. ӏуащхьэр щытщ мыдкӏэ, Борэжь и ӏуащхьэм тепсэлъыхьащ, мыдкӏэ мыдрей ӏуащхьэжьыр. ӏуащхьэжьхэр зэбгратхъу. Дыгулыбгъу и ӏуащхьэм Дыгулыбгъу и тепсэлъыхьащ. ӏуащхьэр. ӏуащхьэхэр зэбгратхъу. Мы, мыр дэ ди хъыбар, мыдэр, мыр дэ ди тхыдэщ. Ди тхыдэр дгъэкӏуэдыж хъунукъым. Мы, мыхэр хъумэн хуейщ. Фи нэӏэ тевгъэт, жери лъэӏуащ. Фи нэӏэ тевгъэт жыхуиӏащи, ди нобэми ӏуащхьэхэр зэбгратхъу. Зыми и нэӏэ теткъым, зыми. Ди жагъуэ зэрыхъунщи. Зырамыку и уэсятыр мыгъэзэщӏауэ къызолъытэ. Къыщынэмыщӏауэ, Зырамыку и цӏэр Налщыч дэт уэрам нэхъ иныӏуэхэм я зым фӏэпщ хъунущ, и фэеплъ сыни къалэм дэгъэувэн хуейщ. Фӏы дыдэ хъунут Къэбэрдей къэрал драмэ театрым Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэр щӏэрыщӏэу щагъэувыжауэ щытамэ. Щӏым хэхуа жылэр псэ хэтыжыххэмэ къокӏ. Илъэс мин гуэрхэкӏэ кхъуэщыным илъауэ археологхэм къыщӏатӏыкӏыж жылэхэр щӏыгулъым халъхьэмэ, хуабэрэ псырэ зэрагъуэту къэкӏын щӏадзэ. Къардэнгъущӏым хиса уэрэд жылэхэри зэманым и хуабэмрэ и псы къабзэмрэ гъащӏэ халъхьэри къэкӏауэ нобэ мэгъагъэ. Нало Заур. Иужьрейуэ Зырамыку зытегузэвыхьахэм ящыщщ уэрэдыжьхэр зыгъэзэщӏэн щӏэблэ къызэрыткъуэмыкӏыр. Нобэ апхуэдэ щӏалэгъуалэ диӏэ хъуащ. Абыхэм ящыщщ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и Адыгэ центрым деж щызэхэт Нартыгу гупыр. ӏуэрыӏуатэм и гъащӏэ телажьэу, псэемыблэжу и гъащӏэр абы епхауэ Къардэнгъущӏ Зырамыку ихьащ. Ар нобэми къыздэсым нэхъыбэу щӏалэгъуалэм куэдми къагурыӏуэщауэ къыщӏэкӏынкъым, нэсауэ къыщӏэкӏынкъым, ауэ дэ абы тӏэкӏу гъунэгъу дыхуэхъуауэ и пшыналъэ сытхэр, уэрэдыжьхэр нобэ догъэзащӏэ. Бахъсэн районым щекӏуэкӏа пшыхьым Къардэнгъущӏ Зырамыку жиӏауэ зы сыкъедэӏуат. Си гъащӏэ псом зы ӏуэхугъуэ сызыхущӏегъуэжа сщӏакъым, жиӏэри. Нтӏэ, ауэдууэ зы ӏуэхугъуэ хущӏемыгъуэжауэ зыщӏа цӏыхум и ӏэдакъэщӏэкӏ узэремыплъын, узэремыдэӏуэн щыӏэу си фӏэщ хъукъым. Адыгэхэр тхыдэ итхагъэп, ауэ уэрэдыжьхэр и телъхьэ. Къардэнгъущӏ Зырамыку ди тхыдэр дафэт къауэт сохранять ища. Икӏи адыгэ ӏуфыр ди тхыдэр ди лъэпкъым пай, ар тщэн фай ди тхыдэр. Дэ хамэ къэрал дыщыпсэурэ ар тӏэкӏу гугъущ, ауэ хуэмэ цӏыкӏуурэ цӏыфхэм Къардэнгъущӏ Зырамыкум хуэдэу ди тхыдэр нэхъ тэмэм тщэн, нэхъ дэгъу тщэн. Жьыгъэм фӏы гуэр хэлъу къывжаӏэмэ, фи фӏэщ фымыщӏ. Сэ сощӏэ ар зищӏысыр. Сэ цӏыхум сахэтащ, сылэжьащ, иджы сетӏысэхащ, къару схуримыкъужу. Абы щыгъуэми сыт хуэдиз сщӏэну сыхуейт. Псалъэ жагъуэ зэхэсхащ, гугъу сохь жыпӏэу укъикӏуэтмэ, уи лэжьыгъэр къэувыӏауэ аращ. Къывжаӏи, къывапэси зэхэвмыхым хуэдэу фылэжьэн хуейщ. А лэжьыгъэращ къару къывэзытынури. Къардэнгъущӏ Зырамыку. Лъэпкъым сыт хуищӏа жыпӏэу щытмэ, уэлэхьи, Зырамыку, Зырамыку дэлэжьау, зэгъусэу зыдэлэжьау къапщтэм, Нало Заур, Къардэнгъущӏ Зырамыку, Бэрэгъун Владимир, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий, Бгъэжьнокъуэ ар Барэсбий лъэщу щытат, да. Къапщтэу щытмэ, лъэпкъым дыщэ жыг тхухаса жыпӏэу щытмэ, уэлэхьи тхухасауэ жыпӏэ хъуну. Иджы дэ ди къалэныр сыт жыпӏэу щытмэ, а къытхуагъэнам я цӏэ, я цӏэ, я унэцӏэр тщымыгъупщэжу абдежым а жыгым тетхэжыныр дэ ди пщэ илът къапщтэу щытмэ. Нтӏэ, дахэм хуэдэу мазэ бжыгъэ хэлъыжащ ар гъуэлъыпӏэм. Абыи укъицӏыхужу, укъищӏу, и акъылым зыри кӏэрымыхуауэ ауэдэу щытт. Сыткӏэ уемыупщӏми, хъыбар куэди жезгъэӏэжащ ар пӏэм хэлъу. Сыткӏэ уемыупщӏми, щыгъупщэ хэлътэкъым, и хъыбархэри ищӏэжт, зымахуи жысӏащ ар. Уеблэмэ, ауэдиз илъэс зыдэкӏа, зыдэлэжьахэм я телефон номер нэгъунэ ищӏэжу. Ауэдэу зыри и акъылым кӏэрымыхуауэ ауэдэу дунейм ехыжащ и акъылыр къабзэу Зырамыку. Ар димыӏамэ, хуабжьу Ди ӏуэхур мыщӏагъуэу къыщӏидзынут. Япэм энциклопедист жаӏэу щыта. Ар энциклопедистщ, генийщ ар, къыбгурыӏуа? Кӏэщӏу жыпӏэу щытым. Къардэнгъущӏ Зырамыку хуэдэ гъэлъэпӏапхъэри, гъэлъэпӏэн хуейри къилэжьрэ жыпӏэу щытмэ, гъэлъэпӏэныр, пщӏэ хуэтщӏыжыныр абы адэкӏэ щымыӏэжу зылӏ къилэжьу адыгэм къытхэкӏауэ щытым етӏуанэщ жыпӏэ хъуну. Мыдрейуэ Зырамыку щхьэкӏэ жыпӏэнурамэ, Цӏыхугъэ хэлъу, адыгагъэр щымыгъупщэуэ, цӏыхум пщӏэ яхуищӏу, цӏыху фӏыуэ илъагъуу, и лъэпкъ къызыхэкӏар фӏэкӏа нэкурэ напӏэрэ имыӏэуэ, уэрэдыр и ӏэпэгъуу, хабзэр, бзыпхъэр зэрихьу сыт щыгъуи хэлъу, зи гъащӏэр къэзыгъэщӏа лӏыщ жыпӏэу щытмэ, ущыуэнукъым. Думэныщ Ӏэулэдин жиӏам къыпэуву щытщ Унэгъэс Мухьэрбий игу къигъэкӏыжауэ щыта хъыбарри. Зырамыку дэрэ дыкӏуэрт Неповторимая весна жыхуиӏэ фильмым деплъыну. Дыздэкӏуэм пощт уэрамым тест фыз къулейсыз гуэр, сабиитӏ и гъусэу. Ахъшэу иӏыгъым и ныкъуэр симыгъэлъагъуу ахэм яритащ. Етхуанэ еджапӏэм дыфӏэкӏа къудейуэ аргуэру тест, и лъакъуитӏыр пымытыжу, гу цӏыкӏум ису, и бгъэр орден защӏэу зауэм хэта гуэр. Ар щилъагъум Зырамыку и нэпсхэр къещэщэхащ. Ахъшэу иӏыгъыр псори иритри, унагъуэм дыщыблэкӏкӏэ яритыну щӏакхъуитӏ къищэхуари щӏигъужащ. Куэд дэмыкӏыу Зырамыку къызжиӏащ, Мухьэрбий, тӏэкӏуи дешащ, пщэдей дегъэплъ кином. Сэ занщӏэу къызгурыӏуащ ахъшэ зэримыӏыгъыжыр, зыкъезмыгъащӏэуи жэуап естыжащ. Зиунагъуэрэ, сэракъэ кином уезгъэблэгъар? Япэ щӏыкӏэ шхапӏэм дыщышхэнщи, итӏанэ дыкӏуэнщ. Апхуэдэуи тщӏащ. А щыхуэмыщӏами, хъарзынэу щыпсэуми, Зырамыку и ӏэгур и ӏэнэу псэуащ. Минрэ щибгъурэ плӏы гъэм мэджэр бзэщӏэныгъэлӏ Балинт Будапешт къыщыдигъэкӏауэ щытащ шэрджэс мэджэр латин псалъалъэ. Абы зы адыгэ псалъэжь гъэщӏэгъуэн итщ, Зылӏ щымыкуэд щӏыпӏэ щыӏэкъым, жери. А псалъэжьыр зыхужаӏар Зырамыку хуэдэ зыгуэру къыщӏэкӏынщ. И гъащӏэри, и гуащӏэри, кӏыхьми, кӏэщӏми, бгъуэми, бгъузэми, гъащӏэм щихуз щыӏами, нэхъ къыщигъэлэлэж щыӏауэ щытми, гугъуехь, псэуныгъэ теухуауэ хьэлъурэ къекӏуэкӏауэ щытами а зэманым уи унагъуэм ущхьэщыплъыкӏыу, уи унагъуэр лъэныкъуэкӏэ ебгъэкӏуэтэкӏыу Зырамыку адыгэ лъэпкъым хуищӏар блэжьыну икъукӏэ ӏуэху хьэлъэ, ӏуэху гугъут. Ауэ ар зыхузэфӏэкӏа Зырамыку дэ лъэпкъым тхуимыщӏа зыри щыӏэкъыми, нобэ увыӏэпӏэ хуэхъуар жэнэт унапӏэу Тхьэм къыхущӏигъэкӏ. Лъэпкъыр дыхуэарэзыщ, сэри абы сахэтуи. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ бгъу гъэм Тыркум щыщ Тэхъу Керами къиӏуэтэжу Думэныщ Ӏэулэдин зэхихыжауэ щытащ Пэгъу-Пэнтыхькӏэ адыгэхэр зэджэу щытар хэтми. Тхьэмадэм мыр жиӏэжащ. Лӏыфӏу, зэпэщу, губзыгъэу, къуажэм пщӏэ къыхуащӏу, жылэ ӏуэхур и щхьэ ӏуэхум, и унагъуэ ӏуэхум япэ иригъэщу, кӏуэ аракъэ, къуажэм тыхь захуищӏу псэуа цӏыхум Пэгъу-Пэнтыхь хужаӏэу щытащ. Къардэнгъущӏ Зырамыку адыгэ псом Пэгъу-Пэнтыхьу диӏащ. Абы ӏэужьу къигъэнар адыгэм и лъэужьщ, щӏэблэм ди гъуазэщ. Си бгъэгущталъэмэ йогъухьи.